Enw I yw Olivia Lane a dwi'n astudio Saesneg, Iechyd a Gofal a Cymdeithaseg yn Coleg Gwyr Abertawe. Heddiw, dwi yma yn y diwrnod croeso i groesawu disgyblion newydd sy'n gallu siarad Gymraeg. Blwyddyn diwetha, fi oedd yma yn mynychu'r diwrnod i cwrdd â ffrindiau newydd sy'n gallu siarad Gymraeg, ond blwyddyn yma, dwi yma yn helpu fel un o'r llusgenadon Gymraeg i'r coleg i helpu cwrdd â pobl newydd a dangos pa mor defnyddiol mae defnyddio Cymraeg yn y coleg. Mae'r diwrnod croeso yn bwysig i mi oherwydd roedd e wedi helpu seto fi lan i gwneud rhan o cwrs iechyd a gofal fi yn gyfraith y Cymraeg a hefyd roedd e wedi rhoi y cyfle i fi fod yn llysgenad Gymraeg i'r coleg sydd wedi dod â sawl cyfle a siawns i fi defnyddio fy iaith a cwrdd â bobl newydd sy'n gallu siarad Gymraeg a mae'n dangos pa mor bwysig yw siarad Gymraeg trwy gydol ei fywyd. Anna ydy fy enw I a byddai'n astudio hanes, mathemateg, Sbaeneg a Saesneg mewn coleg wythnos nesaf. Dwi wedi fwynhau y diwrnod heddiw achos yn fy marn I mae'n mor bwysig bod pawb sy'n siarad Cymraeg yn cael siawns I adnabod pobl eraill sy'n siarad Cymraeg, felly mae'r iaith yn gallu bod yn rhan o bywyd mewn coleg yn y dyfodol. Enw I di Tilly a dwi'n mynd I fod yn astudio hanes, y doi pwnc Saesneg a drama yn ysgol Gorsainon a heddiw rydw I wedi cael y siawns I adnabod pobl newydd oherwydd sneb o fy hen ysgol I yn dod yma yn siarad Cymraeg a rydw I wedi cael y siawns I wneud ffrindiau newydd a nawr dwi'n llai less nerfus am dechrau coleg. Mae'r diwrnod croeso yn bwysig. Mae'n lle I pobl cwrdd I gilydd, gyda pobl sy'n siarad Cymraeg. Mae'r coleg mor fawr. Os ti ddim yn cael y dyddiau fel hyn, falle bydd ti byth yn cwrdd â unrhyw un. So, dod heddiw, wneud y gweithgarefau, mae'n dydd da I pawb. Siamai, fy enw fi yw Bowen Raymond Cole. Dwi'n disgybl o Gorsainon ac y lefel A dwi'n astudio yw gyfraith, gwleidyddiaeth a seicoleg. Y iaith Cymraeg I fi yn bwysig oherwydd mae'r iaith y gwlad ac dwi'n caru Cymru ac dwi'n mor hapus I fod aelod o'r gwlad hyn. Mae diwrnod croeso I fi yn bwysig iawn oherwydd dyna pryd dwi'n cwrdd â disgyblion ac athrawon ac pobl fel hwnna. So mae'n neis iawn, mae'n bleser I fod yma.